Rruḥ n wass lfannan rrais Aḥmed Mentag 88 iseggusa. U ḥḍan deg unḍar-ines qaɛ imdukar-ines d lfannan d tarbiɛt i t-itxsen zi rɣaci i t-iṭṭfan. Nta yemmut ira ihrek ddunit deg useggas ineggura u nta iɣennej rɣnuj iga tizmar ḥuma ɣas iri umkan ger wasṭ n lfannan imeqqranen. U rɣnuj-ines ɛad aqa-ten g larcif n rradyu ameɣrabi. Ḥusin Amazal, Fadwa Caɛud, Xalid Luṭfi. Tifawt n ɣassad ad isellem igellin n Ḥmed Mentag iman-nnes i Ṛebbi-nnes. Tizi ma s-tt-in-ikka tigira n tudert-nnes, izri-tt ass-a s tmaḍunt. Tadeggat-ad ad tt-in-ḥsen mḍlen-t-in ɣ usmd lɣ Dcayra. Ig tizi n umsifaḍ d imeddukkal-nnes, d tewja-nnes d ugdud-nnes. Tawja-nnes meẓẓin ula tad meqqurn d imeɣribin akk, ssakin yan urgaz amedya. Anaẓur amesneflul iflen adɣar-nnes iddu s tgemmi idumen. Ssiyid-ad ameddakel-nneɣ iga rrais Ḥmed Mentag. Necrek tidemmimin ula tiḍḥerranin n lmun ya lɛadad iseggasen. Necrek ɣir afulki, ɣass-ad yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi. Yan rrais meqqurn ɣ ammas katin umarg. Yimɣur ɣ ammas katin lewqer, d liḥtiram, d lejmhur igguten, d wawal ifulkin ɣ umarg-nnes. Ɣass-ad ifta-s dar Ṛebbi tabaraka wa taɛala lli t-ixelqen. Iga yan bnadem lli bahra ifkan gigan umarg. Ifka gig, yeɛni, tiqsiḍin-nnes issent wad meẓẓin wala wad meqqurn. Meskin, zriḥ did-s yan lweqt, yeɛni, ussan kullu gguranin, illa d iriḥ la clinique, kraygat taddurt, ad ukan salaḥ ftuḥ dars, ar ittɛawad kullu ɣaylli izri. Amentag, ad t-irḥem Ṛebbi, igi-t-in ɣ dars, nettan iga yan umanar meqqurn n tsekla tamaziɣt, ismun amarg lli kullu izwarn, ig ṭṭalb iḥercen, inyalkam d inaẓuren lli kullu meqqurnin, nessen nekni, nsejjel di tadlli laɣani kullu lli llanin, Lḥajj Belɛid wala kullu rrwaysa lli llanin. Tugga lli fell-as kfan imeddukkal-nnes, f mas iga ɣ tudert-nnes argaz anaẓur afgan, ɣ llan laxlaq, iḥemmel midden, issen afulki. Tugga yan nit ad nufa ɣ tgemmi-nnes dar temɣart-nnes. Nzri dis lḥayat-nneɣ ddunit, nzri dis lḥayat lli ifulkinin. Ad d-zriɣ. Ur akk yis-ṣebreɣ kan, ur akk yis-ṣebreɣ. Ur di tasma i yis-ṣebreɣ. Kkiɣ di samra yemriḍ, ar tettasiɣ ar ttrusaɣ ayla. Ayla ɣ dderja f-dinu, mariḍ ḥtta nekki. Ad as-samḥeɣ as ddunit wala laxert. Gar ccfat n ddunit imi laxert, is as-samḥeɣ, ad as-samḥeɣ wanẓar n ubayun ɣ ddunit wala laxert. Zud ssiyidan har cud llan itɛayan gisen, is akk ur illi ɣ ddunit. An lxelqan ur gis illi kra ma iḍerran. Ula ra k-iḍerru, ula ra k-iḍlem, ula ra fell-ak ijerrem, ula lxelqan arraw lḥlal ayya. Anaẓur igellin Ḥmed Amentag iga yan umedya n inaẓuren ggutnin, slawan akk imaziɣen lli zrinin tassast ɣ tgira n tudert-nsen. F lliɣ ur syafan awd ɣ kra n tmiwst dar imsteggaren. Bla kra ɣ imeddukkal-nsen lli ttilinin tama-nsen. Waxxa nit iggut ugdud n unaẓur, iggut ula ma d-ikfa i tmazirt-nnes.